Ngut. Ngut. Apa pikir ci, Ngut? Diolas kakong idih kén cai, da ci sebet, Ngut, mara débat politik ci kalah, Ngut. Diolas da sebet, nak politik mula misi menang misi, kalah misi, kéngkén program né sampaikan ci sing masuk akal. Beneh ci kalah. Da sebet, da sebet. Kenyataanné Sang Kumakarna ja kayun ka pasiat. Aduh, da olas da sebet, Ngut. Yén kakong nyén menang dadi bupati, nget ci camat, nget ci Banyuwangen. Tenang, tenang, tenang. Cang ada sing sebet no. Apa sebet cang, apin menang, apin kalah, nak cang sebet sing. Adi kéto? Nak panjak ayané dini di Lengkau nak dadi sing baang program gén, Lem. Apin program makudus sing ada laksana nyén ngugu, to mawinan benya dadi pemimpin campah. Adi kéto? Uli malu nak makeneh ngaé gumi melah beliu. Liu, liu. Nak maka mamunyi kal ngidang ngaé perubahan melah beliu. Liu, liu. Né sing ada action tondén. Oh, né action penting né ke rakyat jani. Pang da program tinggal program. Mélem sai ngorin cang. Wah, lestarikan penggunaan bahasa Bali dalam kehidupan sehari-hari. Oh, lestarikan penggunaan bahasa Bali dalam kehidupan sehari-hari. Jeg panak cang nget bahasa Bali orin caling cenik. Nget panak Mélem bahasa Inggris orin Mélem. Nan jani da memerintah rakyat kan jadi sing perintah. Kalau gitu, mak jangan memerintah, marilah mengajak. Mélén merintah ajak ngajak, mélénan. Yén memerintah, ngorin timpalné ngorin sing bareng to merintah adané. Yén ngajak, ngorin timpalné ngorin bareng nglaksanang. To panak ca bahasa Bali, panak Mélem bahasa Inggris, panak Mélem bergelut dengan turis luar negeri bergelinang dolar, panak ca bergelut dengan nyanyad di cari. To panak Mélem makan keju, panak ca makan singkong. To panak Mélem orang, "Oh, mai mada," to panak ca, "Oh, mémé madé," to. Kelan cang orang sing dadi program duen bakal édéngan. Bukti nyata, to né penting angau. Nap, nap, nap. Pokokné jani kéné, Ngut, liang kaka sing gigisan, Ngut. Jak bani jak liang, jak liang. Kija wali liang, jak liang duen. Oh? Mengkeb kaka wali kén liang tén kasur jak liang, duur kasur matumpuk-tumpuk liang. Ning ranang liang. Jani wiréh Ida Sang Kumakarna suba kayun mangkat. Nyén Ida sakti mandraguna, atah. Ida wuruh winarah, sanané ngaji-aji sastra, danurdara, jurus-jurus pesiatan, black magic, white magic, wah, segala jik-jiknya itu. Termasuk magic jar. Dong ngranang liang. Nénén malu, Lem. Yan dadi pangidih cang, yan raga bes liang, da kedék ngakak mara liang. Begitu? Da sedih kingking mara nepukin sebet. Wi apa mawinan wiréh di gumi nak makejang baanga bekel? Bekel apa? Raosanga catur bekel, suka, duka, lara, pati. Yan kedék ngakak, ritatkala nepuk liang, da sebet pecang kéweh kén Mélem nyén. Nget sedih kingking sing ngidang nak nahan nganti nyén. Oh, makejang maan bekel, makejang maan bekel. Yan manyama masih kéto, da bes raket manyama di belahannya jejeh cang pang cerpegat batu sing ngidang nyambung. Biasa-biasa gén. Suka duka lara pati makejang maan tedomen. Yan nak sugih meliah maan duka. Sesuka gén momah itu. Sugih meliah. Mobil ngelah liu, umah ngelah liu, kurenan liu. Ada sebet né. Po, panakné ngamah sabu-sabu gén terus. Sebet masih. Ya nak sedih kingking misi liang, misi. Makan sehari-hari nu ya maulahan. Umah petreod petleted ya. Kala ngajak keluarga ya rukun, panakné nuutin munyin rama, liang masih atin ya. Oh, kan jin liang. Lara, makejang misi sebet, lara to makejang idup di gumi né, wong nyo misi sebet. Da ja cang Mélem ngelemah guér, lemah peteng kéné magadang, nget mau manyama makanten jak gelem. Dokter bisa gelem. Dokter gelem? Gelem. Lah, dokter jantungan. Dokter jantung, dokter jantung. Wah, ngomong sing bisa né. Yén dokter jantung, dokter yang ahli penyakit jantung. Yén dokter jantungan, dokter itu kena sakit jantung gitu. Bulak-balik di monto nah. Bukan nanya aja itu. Pati makejang idup di gumi né bakal mati. Onya mati. Men apa ya sakti, ngenéh pabahné bisa ngeliak dadi miru tumpang solasan, jeg makejang mati. Apa mawinan? Wiréh lekadné ngantiang idup, idup ngantiang mati. Utpeti, setiti, paralina. Onya mati? Onya mati, kéwala mati. Né kapan sing tawang mén pijané mati. Oh, krekek-krekek di restoran makan sate kambing. Oh, ngaut-ngaut to gres, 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 liang pinjak morto mati. Jadi gitu, makan liu makan sate kambing, menék tensiné. Nyopir mobil ngawak ya, tombrok timpal. Di. Sakit asma kakah ngelemah pang daso bulak-balik rumah sakit kek seger. Oh. Kelan cang orin mélem, idup mélem né pang seimbang. Seimbang idupé, makané agaman ragané lambangné swastika. Swas apa? Swastika. Lambang agama. Dasar swastika apa? Apa? Tampak dara. Tampak dara itu garis persilangan dari atas ke bawah, dari samping ke samping, iraga pang nyidang ngoyong ke tengah. Da kedék nakak nepukin liang, da sedih kingking nepukin sebet. Biasa duén iraga. Jeg tampi pasrah to ngrang. Seimbang, seimbang. Yan idi mayapada né anggon lambang keseimbangan. Apa? Apa? Dacin, timbangan to anggon seimbang. Makané kantor pengadil itu lambangnya timbangan. Kala di gumi kéweh ngalih timbangan bagus. Adi kéweh? Liu timbangan dipermainkan. Pujang sing ngomong kéto bisa. Iya, mélem dari Sedegar Céléng. Ini bidan di mana dari Sedegar Céléng? Kéngkén lah bidan, nacin céléng nah pikul, telung menang adi ban mélem né. To nak ngalih bati? Sing bati adané to. Yén nak ngalih bati, meli barang ja 100, adep 110, dasané bati. Meli barang ja 50, adep 55, limané bati. Yén céléng nah pikul mak dadi telung benang to korupsi adané to. Yén modél mélem lantas dadi hakim di pengadil nada sepan kena kasus suap yén kéné unduké. Jadi gitu, nacin céléng kan korupsi. Nacin perkara nyén. Apa mawin kéto? Apa mawinan? Wiréh ané anggon tujuan idup to benda. Apa tujuan iraga magama? Apa tujuané? Om Santi, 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 Om. To tujuan? To tujuan. Santi damai. Om Santi, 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 Om. Damai di hati, damai di dunia, damai di akhirat. Oh, atas lindungan Ida Sang Hyang Widi Wasa. To tujuan agama. Mélem kemewahan anggon mélem tujuan, kéto dadiné das. Oh. Klen besai, kéné Dharma Wacana, kekawin-kekawin sesai. Cang bang orang anggon mélem, aduh. Tuh, macelep kanan di kuping kanan, keluar kuping kiri, kéné berarti né. Asal ada nama kawin, nu kéto-kéto kan gendingan Amerika apa ke bulan ngidang kéto mélem. Klan sai ada kekawin. Nah, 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 ngomong, ngomong, baca ngomong, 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 malu ngomong. Kan pesun kerik basang ciman jani gini, nah, ngomong, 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 ngomong. Binjap kan kaka yang nyawab nyen, yang kaka yang kalah ci mula duak. Nah, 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 ngomong, ngomong, apa sih pesun? Nah, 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 pesun, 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 pesun. Nah, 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 jani bo, jani bo, jani bo. Pertandingan ini final, jani final, final. Kadén gaé sastra agama. Apa sastra agama? Apa sastra agama? Prehan teman darma dumong ranang sarat. Ulatiang pesan né madan kadarman, kapatutan, kawajiban itu né mula anggon jejerang di awaké. Seraga sang sadu sirih katutana. Pidabdab nak né maraga luwih patut anggon contoh, anggon tetiruan, anggon wimba. Tan arta tan kama pidabdaba. kurnia dan yasa. Sing ja kasugih né to Mélem, sing ja wi panguluran indria to. Né utama, to nak makejang sing langgeng di gumi. Iya sakti sang satjana dharma raksaka. Nak ané maraga sakti wicaksana, mula kapatutané ngumati jejeranga. Ci nawang kekawin. Kekawin to madan kekawian, nak ngawi, nak ngarang to. Kekarang to patut eng ben ci niru, eng ben ci nulad. Kekawin to nak yan pelih ben ci ngartiang ci bisa kesasar ning. Kéné ba ci pelih ngartiang kawin, kéné ba brig-brig gedé awak ci ngincir kuping milutan. Bang pis sing nyak ci, tan arta tan kamong terus. Ci magending, kakong atiang. Bisa mangawin, ah, bangun bén semangan to. Prekan teman dharma dumoranang sarat. Preh ulati. Teman sekenan. Dharma modar alih nawa mamangan. To ulati. Ranang sarat ulian kéngkén, jen ulian siat, ulian apa jeg halalkan. Bang bakat gén mamahné to. Seraga sang sadu sureka tutana, nak ané dueg to tempo. Tan arta, tan kama, yan sing ada arta, donya kema. Apa alih ada apa? Pidonya tan yasa sing ada gunané. Ya sakti sang satjana dharma raksaka. Yén nak sakti dadi pemimpin, dharma kasugihané utama, nyén jeng lapis ya ngidang dadi pemimpin. Ngalih masa bangun gigi, Bang. Kako édéng ciprihan temen, bin. Duh. Yén jumah kako sing sombong, ngut lebih nyén 250 lontar ngoyong jumah. Kalpa niruta pitik bengil bang-bang bongelan pulung tiwas buda kecapi arah ngamah lontar. Bener, WC tak intarin tepuk cang, oh. Lontar amah apa lontar pejuan. To makejang, makejang suba tedon to. Oh, liu ada lontar. Bagian kanda-kanda pat buta, pat sari, pat déwa, pat lari arah, jak makacahan. Oh, lelu lontar jumah. Onyo baca to, tunjang to baca. Pengeng puluh stres to ci kening. Telah lontar paco ci, bak bisin lontar Jawa ci kening, bengkep lontar telah ci ngemel-mel mila nutur. Bes bak nengkep. Do paco to sing penting, ujang otak beban, idup ranong abo laptop jani. Pengujang itu apalan? Tu kéngkén, jak lontar to jeg jemak tuunan, dah beli angkoré jeg tunyel. Oh, abun-abun adan toples. Oh, semangan kako ngopi jemak abun lontaré séndok, aduk ditu, aduk, aduk, aduk. Inem gek. Jak makejang isin sastra to pangerangsuk di awak kako, eh. Oh, bagian dasaksara, tiaksara, sabata, a, i, nama, siwaya, ang, ung, mang, ang, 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 ah, jebong mangumah dini. Déwata Nawa Sanga, Samba Samba, Wisnu Sangkara, Mahadewa, Ludra, Brahma, Maheswara, Siwa, arah. Yén ci ngidang muka tangkal koné, salontar kene sini. Mat sastra kene sini. Ya biyen kako orin jemprihan. Aduh. Yan cara pengliakan, kako pengliakan tingkat tinggi, suba ngisep saringan, biyen aja ci nyolek-nyolek tain belek. Terus sing balik mundur pembelajaran kako, eh. Tuh. Nu gitu-gitu bakal aduh. Dek pengeng bané. Jenak, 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 jeg liang ati, jeg liang ati, jadi yag, yag, yan. Iraga demen ati, eh. Mawinan demen iraga adané sangut kén rerama, eh. Irama ngaén raga adan né nak mandat né. Sing ngawag-ngawag irama ngaén adan. Klan ada gaé nadan Sudarma, suluih darma laksana, pang nyidang laksana luih. Susila, suluih sila tingkah, pang nyidang matingkah luih. Iraga adané cai Ketut, bapa ngadan ci Sangut, sa sesana ngut ngutamayang. Ingetang sesanané utamang. Sesanan iraga dadi manusa, sastra baca demen, ditu benyong ngalih sesuluh. Oh. Klan raga sai koreksi diri mélem peh cocok madan délem dé dengan lem lem puyangan. Yén mélem bapis 5000 orin unjuk rasa jeg nyak bé ya. Oh, lang turunkan, turunkan. Ya diastun di lapangan ya makapluk ngajak aparat keamanan sing demi 5000 gitu bé ya. Éran ati ngajak ya to. Nak sujatiné ya, mélem to nak demen maagama, gering demen maagama, wéh, mabakti ka pura kan sing malu mabakti. Baju safari, makancing emas, wéh, udang di ora tu ngenyek cek udang Cokorda. Mara cara Cokorda gitu, nak cara kan. Oh, aduh, pesel-pesel ngenyek dupa jero mangku disimpat, oh, ya anus dupa. Oh, ya betul tuh. Aduh. Yén orang matita yatra, sing malu matita yatra, wéh, ka Jawa matita yatra, ka India, pang satak matita yatra. Kita calling matita yatra, kurang timpal silih ajak ke Bungalo gitu. Adi terus matita yatra lam, oh, luung matita yatra mumpung ada pis proyek nih gitu ya. Kan nyagar pis proyek kan. Suba matita yatra kurang timpal silih to madané raga maagama nuut kebo. Kebo manus mau tukar ada masih lama masih kedas. Suba kedas biin menék di lubuk mebuk das biin. Sing pocol to. Wiréh agama to sing perlu apalan duén. Jangan ajaran nilai agama itu taruh di otak. Taruhlah di hati. Yén jang di otak, dadi apal-apal ngén terus, sutri kaya parisuda, wacika, manacika, kawika. Nu, nu, nu. Parisada, dadua di luur to. Tengok, bedadua timpal betén, sing makiayan, sing tua tené gitu. Jangan taruh di otak, pang di apal-apal, ngén nak ngapal, cara jani gampang to. Di ati patut pang do angon pangresep. Ikang Darma ngarania tuning mara ring swarga ika. Ané madan Darma agama to sing ada lén. Ané luir kadi prau nentasin tasik. Oh. Can bina cara prau angon ngentasin pasih kalih né madan tujuan. Kéto tujuané raga madan agama to. Amen sing iraga maagama nyak santi, nyak damé bené kén agamaé. Pasti ada konflik to. Do agama pelih ning iraga introspeksi diri. Mara jukung sing nyidang nyebrang raga ngungsi tujuan, do jukung ora pelih ulian raga sing bisa dadi kemudi nyukung. Do jukung orang usak. Pang do agama to angon identitas kén. Wah, terus agama Hindu. Apa sing nawang to? Sudahkah perbuatan kita mencerminkan kita sini seorang yang beragama Hindu? Oh, tanda tanya perlu to. Raga patawang pabedik mamunyi, mawinan pabedik mamunyi, raga dadi parekan kéné. Kelas bawah kéné. Cerbungan nyambu raga kena angin bedik kan ngerosok kan. Pelih ban ngomong, bin bepindah raga mutasi raganya gitu. Sang Rawana bos sinis kena raga to. Ya mélem nak dua kali kedudukan posisi harus bagus, harus kuat. Ya, strategis. Oh. Di basah ya. Ngoyong di belus. Tan bina cerbungan tunjung ya. Di belus ngoyong, di telaga ngoyong. Ngantek ngalih bungan tunjung sing ngantek, sing empok, sing idang. Adi kéto lah mau pedik, don ningal munyin timpal, yang penting biarkan anjing menggonggong. Bawon ngongkong, kan ngilingin. Oh. Ci harus bisa berpolitik, kata apa goy? Ci harus bisa berpolitik, kan menang to ruangan. Oh, kacang politik kacang menang, kacang partai kanu kapan itu menangan. Biar raga ora baluan atau kudu loncat silakan. Biarkan ngomong, oh gitu yo. Ini musim tetap berpolitik itu bayo adenen. Kalau nak yo kan mupu gitu. Liu man brano, ati melembung gonong ni misi bak gitu. Ngundang jangan gitu, ini play bener. Aduh, aduh. Kawinursita mangké marang karang kaputrian. Mijil para dayang-dayang ira, Diah Triawati, setrin ira, Si Kumbakarna.